Hercules! Napalabas, nagparik na ti asawa ni Mrs. Lopez, kabayatan ti panaginanana. Nakarik naman ito iti panagdanag, isuan ang hideng langan na tungpalen na ti kayat amapasamak ti kidnapper. Impakaammo dayta ni Mrs. Lopez kini Arman akaanakan na. Nagplano nga rod dagitoy tapno maispalda ni Mr. Lopez. Kabayatan na, agsarsarita dagiti kidnapper. Itagagayem, denggan tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapaulwan! Kidnap for ransom! Dito'y drama tayo, Hercules! Apay ngawan kailang ni Mrs. Lopez, Pangulo. Kasanon ni Mr. Lopez, Pangulo. Nakalogan itiban ni Mr. Lopez. Nagtungpal itinasayat ni Mrs. Lopez. Nawaya ang makapanaw ni Mr. Lopez kat sabten natasawa na. Kasta ka de, Pangulo. Wan, basta mo yung taramidin nyo, kakatwa. Ha? Tayo ni Mrs. Lopez. At tayo mo't nadakilabag. Nalabit niya iso tayo giant ti Ransamani. Anya pa lang tararamidan tayo, Pangulo. Nagtignay tayo. Magagaran ako na mangawat iti dakilagatan. Pag na tinagsarita niyo lugar. Amoy ang taramidin nyo. Wen, Pangulo. Nagtignayan dagiti kidnapper, Arman. Wen, Ray. Diyak laing pagarup. Nagaduda gayam. Bay antala nga maawat dati kwarta. Tabaw yen tan tumalakadakwada. Dayjay, inruar damatan ni Tata Henry iti may savan. Agsisinapat tan. Ha, kita Arman. Nalabit akakadwada pa'y dagiti nagsardeng alugan iti saan unay nga adayo. 5 avan tinagsardeng iti adayo apasat. May sa klase ti lugan da. Agsaganatan, Arman. Ado dagiti makalaban ta. Wen, Dajay, nagsisinapat dan, Ray. Nagpartakda naglugan. Surutin tayo dan. Bayan, dakilagatan, tinaala tayo. Kita kasawa. Baknang tayo. Wen, Pangulo. Imbag ta nagtungpal ni Mrs. Lopez, asaan ang nagipulong katagit otoridad. Tano'y naramid na tayo. Sigurado ang patayin tayo na kita kasawa. Sigurado na ita, Pangulo. Ngamuret na mapasama ka, Bolilyaso. Saan tayo matkiti basta man ano? Kapoy tibilag ngayon pa ka na tayo ni Reyna Mamangkik. Ngam, Pangulo. Ano tita? Dagiti daduma kakadwa tayo ang nakirangat kadagiti soldado. At kakadwada anatay. Tita mati pagsitawa. Apay anatay dagiti daduma kakadwa tayo ang nakirangat kadagiti soldado. Saan akom nakada tayo ti bala ti paltaw? Sihon ka dagiti daduma kakadwa tayo. Sana bala ti paltog, tinakatayan dagiti kakadwa tayo. Anya? Asin ti pagbagita. Wanyag paiso. Sana na tayo dati pagsasarita tayo. At nakada tayo ang tidakilagatan. Kartingan tayo kita. Tapno makasupli tayo ni tayo hideout. Kat pagbibingayan tayo ang tikwarta. Maramat tayo dito yung gisaknap itiriribo. Agyam anak, nakaawid ka matlaangan dito'y balay, Henry. Juan Faustina. Dagiti awanan ba'y na kidnapper? Mala, di ka una yung agpanunot. Nalpasan ti amin. Tinapatag, naispalkan. Nakaawid kan dito'y balay. Faustina. Darman kan Ray ti makaammo amang bawi iti kwartata, Henry. Sapay la kumatagbaligid No kasta, tumulong ka na ta, Darman kan Ray? Uwan, Henry, naplano dan ti aramiden da. Ala! Imbag da saan da kayo pinatay, Sir Henry? Tina? Uy, Tina, agbain kamot akin ni Sir Henry. Sorry, Sir Henry.
Kimutong kayo pa yan, sir. Sigurado asanda kayo a pinakpakan dagiti kidnapper. Kasta nga agpaiso, Tina. Manmanudak apakanon. Kwarta laeng ti kayat da. Sir, No kumataintad adagos ni Madam ti kwarta. Nakaawid kayo kuman adagos dito balayaw. Ha, Win sir, intantan na pay lang amin tinangirwar iti kwarta. Isuan nabayagan kayo asaan na nagawin. Tina, data pa nagsasaong. Ha? Ay, kwa? Ala. Sorry, sir. panawan dak pay laeng dito. Kayat ko ti agmay-maysa. Ay na, sika talaga, Tina. Di mo manin tantanangan ti panagsasaong. Jack nga rod malapdan tingiwat ko nga agsao iti makapasair. Amom lang arudan anak kidnap ni sir. Kas jepay lang ti bagbagan. Sorry. Kanayon kang agsure. Ngam di mo met maaramid ti agsaw iti nasayat. Daytay saan na makapasair. Sorry nga rudan. Wena. No saan la nasingpet dagiti amo ta? Nabayagdakan nga inikat dito'y balayda. Sorry. Basta tanangam ti panagsasaom, tapno saan ka ang makapasakit itirik na. No saan ang mabawi dere kan Arman ti kwarta. Sigurado nga agmiraot tan, Henry. Faustina. Dakkel agatad ti kinid daw dagiti kidnapper. Kinabak ng tanday jay agatad. Sana balen. Masapulan ti kwarta. Mga barwanan tamanan. Henry, At dapay matla dagiti negosyo ta. Isupay la ti pangalaan ta iti pagbiag ta. tirigat na. Awanan pagpasweldo ta kadagiti trabahador. Kasarita ta idaan na imbag, Faustina. Patsyag ang maawatan dati amin. Le, apay dagita abag, Tina. Delikadon, Wena. Anya ti delikadon asasawang. Basta delikadon. Ibagam nga rod ano anya dayta. Awanan. Awanan te. Ti ipasweldo kada tayo dagiti amo tayo. Anya. Nangagko ti pagsarsaritaan da sir kon madam. Awan kanon ti ipasweldo da kada tayo at trabahador. Anya. Isu nga isagsagana kun dagiti bagko. Agawid akon ije probinsya may. Inaklag mulan iti kamote. Ay natina, adala ta siguro ipasweldo da kada tayo. At dapay mat dagiti negosyo da pangalaan da iti pasweldo da kada tayo. Sigurado ka, ti dayta narik na, mapaw. Una pong. Nariknak ti pan nakabalin ni Rey namang mangkik. Ay, sa dino ngay dayta lugar. Apong. Diyak pa'y lang masigurado no sa dino. Basta mariknak ti pan nakabalin ni Rey namang mangkik. Nagananad ka kumaa. Panagkunak. Adda pa kainaiganda kadagiti nakalaban ko a bandido iti kalabas. Anya? Dagiti bandido, asaan akum nakadakwada ti balat ti paltog. Ay, oo na yan. Talagang aramaten ni Rey namang mangkik dagiti dakes sa tattao. Tapno agisaknap day ti riribok. Pudno day ta, apong. Kaya't ko kumamat ti sumurot ken ka. Tapno makitakmat dagita bandidaw. Saanen, apong? Agpaggad kayo laeng iti lugar apapanak. Awanin ti sabali pa apag naan ti grupo dagiti kidnapper. Wen Arman. Iti daytoy laeng nga kalsada ti pagnaan dagiti luganda. Pasabtan ta ida iti bana. Itay pa nakasaganak iti anyaman ang mapasamak, Arman. Agalirto ta lang. Gapo ta ado dagiti makalaban ta. Wen Arman. Baknang tayon, kakatwa. Maraming tayon ti kayat tayo. Uy, Pangulo! Pangulo! Talaga baknang dagiti nga agasawa. Kabailandang ipaay ti kayat tayo agatan. Katukat ti panagawayawayan ni Mr. Lopez. Iti sumarunaw nga daw. Mangkidnap tayo maran. Tapno at bumaknang tayo, kakatwa. Ayos na ita, Pangulo.
Aging ka nga at dadag iti mabaknang. Agkidnap tayo, mat. Tapno mairanod tayo iti kinabaknang da. Hap! Isarting mo ati ako stilungan. At amang palpaltog ka tayo. Wen, Pangulo! Madaman tirangat Arman. Nasiputak tinagtarayan di nakaigam itibag ang naglaon iti kwarta. Saan tapay basta makasidag? Madama aput-putukan data. Dahil tinang paltog ka data, Arman. Tawanan pa ina. Nagpartak ka naglemang. Apa nagpartak ti garaw dagiti kabusor ta. Saan ta basta makabalas? Agsasaro na ti pa nagpaputok da. Kumusta nga tanti na panandaray kan Arman? Sapay la ko ma. Taagbaligi da amang bawi iti kwarta. Day tamot ti karkararag ko. Dakal agat hadjay naala da kada tayo. Kunaklakit din. No kanibusan akon iti day di agundaway. Henry. Agyamanak. Tadinak binaybayan. No naladaw ka laang anang ito iti kwarta. Nalhabit anatayak kumaitan. Ay ayatan ka, Henry. Uray maibus ti kinabaknang ta. Awan anyaman na. Tinapatag. Si bibiyag ka ang makaawid dito'y balay. Faustina. Di ka unay ang panunot. Aginan akakit din. Wan, Faustina. Nakasaritak matandag iti otoridad ang nakaawid kan dito'y balay. Nasaya at nga ron no kasta. Ala, aginanakan. Nasken abawyam tinapukaw apigsam, iti kaaddam iti ikot dagiti kidnapper. Wina, Apay? ingka man damagan ka ni madam, no adapay masweldo tayo. Anya? Ay, mabainak. Ingkan, wena. Manjak. Ingkan, tapno amutay mo ti aramiden tayo, Basta, mabainak. Agbambannog tayo lang dito. No awan mat gaya masweldo tayo. Ay na, di ka ngamin agdanag Adala ta siguro ipasweldo da kada tayo. Kasanon no awan? Adda. Awanan. Apay ngamin negatibo kang agpampanunaw. Basta, no awanan ti ipasweldo da. Agawid akon. Iso nga inkadamagan ka ni madam, no addapay kwartada. Nagsardeng manan ti ranipak, Arman. Agsipot ka lang. Awan pa'y tinapuntaan ta kadagiti kabusor. Day talaunay ti pagsiddaawak. Naglakada lang ti makalisi. Awan tinagdumaan da kadagiti siguden ang nakalaban tayo. Saan nga tamay may sa grupo dagiti siguden ang nakalaban tayo? Kanti agdama akarangrangat ta ita. Diya ka mo. Delikado da ito ang mapaspasama, Arman. Ang mga no data ti maunaan dagiti kidnapper. Basta gan ang nadalagay. Da ito iti parakin ka! Saan akum nakankuana ti bala ti paltog? Kunakon ka na. Saan akum nakadakwada ti bala? Delikado tan, Arman. Saan na mabalin da ito? Anya ti aramiden ta? Diya ka mo. Anya ka din da ito mapaspasamak. Nukala at adumarop dagiti kabusor. Awan laban ta. Awan matla ti serbi ti paltog ta. Agsipot ta na yung bagay. Ang mga nuad na planundang aramidan. Wen, Arman. Kasanuta nga tan amabawi kadakwada ti ransom money. Tsaka mo. Diyak namnaman na kasi ti mapasamak. Gusto ka. At dalaki ti pakay na iganda kadagiti nakalaban tayo niti kalabas. Arman! Ha! Dumarupan na giti kabusor! Kartingan ta tumatayo! Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak! Gagayem! Di uliway na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Anapauluan! Kidnap for ransom! Dito'y drama tayo, Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser, ken iti direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.